Hello, hello, hello. Miawoe zɔ. Miawoe zɔ va Delson Plus Enterprise nusrɔ̃ƒe. Egbea míagasrɔ̃ ele kɔ wɔna crinoline fascinator gake míawɔ style bubu ale be míakpɔ le yi ke ya tse ewɔwɔ le ɖa. Mebia be hafi míadze dɔ gɔmea, ne me subscribe haɖe oa, na subscribe eye ne ekpɔ vɔa, name kple xɔlɔ̃wo be miawo anye ame gbãtɔ dometɔ yiwo ke sia yi ke mía upload video alo enufiafia ɖe la, mianye ekpɔla hafi ame bubuwo woakpɔe. Mina míadze edɔ gɔme. Egbe míaƒe crinoline yi ke míazã, míazã color green ale be 7 inches ya wònye. Míazã fabric flowers, míazã eka kple nutɔgbi, scissors yi ke míakɔ lã nu eye nenema ke míazã clip. Míazã míaƒe tape measure yi ke míakɔ dzidze crinoline. Nenema ke míazã glue stick. Crinoline yi ke melã da ɖe fia, ne eda tape measure ɖe edzia, 60 inches ya me dzidze ta be mi magblẽ ya ta me dzidze da ɖe ta wo ya ne ekpɔ crinoline a, adzidze 60 inches. Ata nɔ sue ɖe wu 60 loo alo agata wu 60 kura tse. Ku ɖe le yi ke edzi be ŋɔŋlɔ ne nɔ ŋu ɖe style yi ke woagbe mi le gbe egbe ta míakpɔ le yi ke míadze gɔme. Ne míkpɔ crinoline a, teƒe eve ya le eŋu ale be edzi sɔ la eka le ɖeka me be míaƒe dɔ ne míwɔ avɔ wòanya kpɔ eye wòanɔ even ta efi yi ke ka le la míaɖe. Enu yi ke nawɔa koe nye be nahe eka ƒe nugbɔ nàlée ɖe asi ko nànɔ he le eme. Ne ele he ko nànɔ ehe yi ɖe enu ƒe abe le yi ke míléna gathers ko eya ŋutɔ anɔ ɖeɖe le eɖokui si. Dze agbagba nàɖi blewu nàgbɔ dzi ɖe anyi nɛ nàɖi nyuie ɖe be magblẽ crinoline o. Crinoline ŋutɔa aŋe sɔŋ wònye ɖo la abe míaƒe net yi ke míkɔ tɔ kpɔ sigbe le aƒo wòle menye material wònye o. Ta nakɔ dzigbɔɖi nakɔ ahe eyi ke wòdidi le ta eka ɖeɖea axɔ time vi ɖe gake eventually ava ɖee vɔ. Fifia yi ke mi ɖe vɔa míkpɔ be míaƒe edges wo pete wonya kpɔ. Ke fifia la, enu gbãtɔ yi ke míawɔ abe le yi ke megblɔ nɛ na mi ɖae nye be mía secure edges evea ta eka yi ke nède panier me da ɖe anyia akɔe. Ta kɔ edge gbãtɔ nàŋlɔe ɖe edzi. Ne eŋlɔe ɖe edzia ke fifia míakɔ pani akɔ to eme. Ne ekɔ to mea, nàblɛ ɖe edzi zi eve loo alo zi etɔ̃ akpɔ gbɔ be eme sẽ nyuie ɖe yi ke matu o. Ko nakɔ panier la nàkɔ tɔe to me. Ya tsa tɔe to me zi eve alo zi etɔ̃ loo eyi ke sunu tɔtɔe kpɔ be atana be wòalé nyuie ɖe yi ke maɖe ka le eɖokui si o. Ta míkpɔ be eyiwo ke míwɔ va yia ɖe míŋlɔe ɖe edzi hafi tɔ gake egbetɔ la míatɔ titina na crinoline. Ta ɖeko akɔe de eƒe titina eye nàtɔ woƒe running stitches yi ke etɔna. Nàkɔ ŋku nàkɔ nɔ egauge kple susu be atɔe ɖe titina. Ne etɔe wòyi egɔglɔ̃ƒe wò ya gbugbɔe gakɔ va titina. Enu yi ke nenyo le crinoline fascinator ŋue nye be mistake mele eŋu o. Enu yi ke nèwɔa he susu be yewɔ mistake a, eya ƒe ganye style yeye bubu yi ke ewɔa. Ta wò ya gbɔ dzi ɖe anyi ko nàtɔe to wò titina le yi ke anya te ŋui. Ne eƒe nutɔka edzidzia, anɔ fu ɖe na wòe ta wòe anɔ agbɔ dzi ɖe anyi ko awa petee. Mabia be ame yiwo katã me subscribe haɖe oa, be nava ŋlɔ be eye míaƒe videos ato nuwɔe ta ɖi. Hit subscription button fifi la hafi na akpɔe yi dzi. Ta ne etɔe heɖo nuwuƒea, agasusɔ teƒe vi ɖe da ɖe anyi elabe fi mi tsɛa, ele be míali akɔbla. Nàlée akɔ ƒo ƒu. Ne elée ƒo ƒua, mègase haɖe o. Enu gbãtɔ wòle be nàwɔe nye be nàhe eka me he abe le yi ke míléna gades ɣesiɖe hã. Ne ehea, míkpɔ be eŋlɔ ɖe edzi. Ne ekpɔ be eŋlɔ ɖe edzi nyuie ɖe vɔ la, ke nàkɔ ka akɔ blɛ. Ne eblɛ vɔ koa, ele yi ke ko mísa gbãtɔ be míkɔ paniɛ kɔ to eme la, nàgakɔ paniɛ to ekelia tsɛ me be wòasa nyuie ɖe. Tsɔe kpɔ be eŋlɔe ɖe edzi vɔ. Esa. Enu yi ke nàwɔe nye be le etɔtɔ mea, akpɔ be afi afi ɖeka didi fi le aƒo didi fi le short. Efia be heme le etɔ la, metɔ ɖe middle tututu o. Eva yi ɖe akpa ɖeka ta akpa ɖeka va didi wu akpa ɖeka gake eya tsea enya kpɔ ŋutɔ. Ta nu yi ke awɔ fifia nye be ele trogbe. Ne eɖe asi le eŋu abe le ekɔ le fifia kura tsea ewa nane yi ke ate ŋu zãe sigbe. Gake ɖewomahi edzi be ne yeagatrɔe ɖe mɔ bubu dzia, ate ŋu trɔe le yi ke ko woya de ɖe edzi ko kɔ asi ko natrɔe. Akpɔ ɖa be leke yi dzii mahã. Fifia lée kɔ la, enyo nam ta malée ƒo ƒu ale be matɔe tso etame ɖo eɖome be ma secure ye. Mi secure ye ko egɔme koe nye be mía akpee ale gbegbe be ma atu le eɖokui si nenye be eɖe asi le eŋu o. Ne le tɔ, ele be nàkpɔ woƒe asi nyuie ɖe elabe paniɛ la tɔ na ame ŋutɔ. Ta nàkpɔ woƒe asi nyuie ɖe be matɔ o. Fifia mekpɔ be etɔ vɔ. Enu yi ke mawɔe nye be malã ka eye mase. Ase nyuie ɖe ale gbegbe be matu. Ele vevie ɖe be woƒe enusasawoe woanɔ very secure mesi gbɔ oa, kpli ne megblɔe do ŋgɔ ɖeko la be net ene, aŋe sɔŋ ta ne menya se nyuie ɖe o ko la, atu ke woƒe dɔ ƒete egblẽ. Ta fifia le yi ke la, ewɔna abe kuku loo alo fascinator gake eɖi kuku tsɛ ta makɔ fia kɔ wa ta eme ale be makɔ fia kɔ wa efi yi ke makɔ lé ɖe eɖa gbɔ. Ta nu yi ke mawɔe nye be makɔ material ke akɔ bu dzi hafi akɔ pin ade ɖe edzi. Ta míazã míaƒe glue nɛ. Ne mítsitsi. Glɔ ɖe edzi vɔ ƒete atsitsi ɖe edzi nyuie ɖe wòate ke kɔ bu edzi ɖe ɖoɖo ɖe yi ke ana be woƒe clipe la ata nɔ edzi. Eye míde ɖe edzi vɔa fifia míawɔa glɔ ɖe edzi be míada clipe ɖe edzi. Ne ede ɖe edzia, abe ale yi ke megblɔ nɛa, nàtee ɖe edzi nyuie ɖe be wòage ɖe eme. Ke fifia yi ke míde míaƒe clip vɔa, fifia eta me la, be dɔ ne wòanya kpɔa, ele be míakɔ nane akɔ akava eta míaƒe flowers ezãƒee nye ma. Ta míawɔ agluɔ ɖe flowers eɖome nyuie ɖe fine. Dzagba nawɔ agluɔ be wòate ale be wòata lé. Flowers dede tama e depend ɖe colour ke wò ŋutɔ edi be ne azã. Green kple colour ke adi be ne wòayi. Eke le eme le white kple silver zã elabe crinoline ŋutɔa silver le eme ta míewɔ míaƒe crinoline fascinator. Enya kpɔ ɖe, enya kpɔ ŋutɔ. Ta ne ewɔ avɔ koa, enya dzra ɖo vɔ. Edede eyae ke. Esia kplɔ mí va ɖo míaƒe nusɔsrɔ̃ ƒe nuwuwu. Megale biabia be subscribe eye nàmee kple amewo katã. Míagado go na anyi dedie ɖe. Bye.